Шупашкарта хӑнара Мари наци драма театрӗ Чӑваш патшалӑх драма театрӗн сцени ҫинче кӳршӗсен Юмӑнутыр Турӑ хӗрӗ мюзиклӗ янӑрарӗ. Спектакль пире ҫармӑссен йӑли-йӗркипе паллаштарчӗ. Зала лӑк тулли халӑх пуҫтарӑннӑ. Шкеттан ячӗллӗ Мари наци театрӗ пирӗн пата пӗрре кӑна килмен. Куракансем ӑна тахҫанах кӑмӑлласа пӑрахнӑ. Ҫавӑнпа кӳршӗсен ҫӗнӗ ӗҫне Юманутыр мюзикла курма хаваспах килнӗ. Мюзиклта артистсем ҫармӑсла калаҫаҫҫӗ пулсан та куракансем вӗсен сӑн-пичӗсемпе хусканӑвӗсем тӑрӑх ҫак спектакльпе ӑна лартакансем мӗн каласшӑн пулнине лайӑх ӑнланчӗҫ. Мюзикл сцена ҫине тухиччен пьесӑне ҫамрӑк ҫыравҫӑ Наталья Пушкина хатӗрленӗ. Унӑн вӑл пӗрремӗш хайлав пулнӑ пулсан та «Турӑ хӗрӗ» мюзиклта авторӑн пултарулӑхӗ куҫкӗретех. Юманытыр Марий Эл чӗлхипе спектакль илсе килнӗ мюзикл, юрӑллӑ-ташӑллӑ интереслӗ спектакль, хӑйне майлӑ спектакль. Пире вот килӗшрӗ те. Шутсӑр спектакль. И Марий Эл театрӗпе пӗр уже яланах туслӑ. Вӗсен режиссерӗсемпе те, артистсемпе те, вӗсен цехри ҫыннисем те пирӗн яланах пӗрле ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа ӗҫсем кал-кал пырса пыраҫҫӗ ӗнтӗ. Спектакль театр ӑстисемсӗр пуҫне ахаль куракансене те питӗ килӗшнӗ. Ҫакӑ вӗсем хытӑ алӑ ҫупнинченех курӑнчӗ. Юманутыр мюзикл мари халӑхӗн йӑли-йӗркине лайӑх сӑнлать. Артистсем мӑн аслашшӗ-амӑшӗсен пурнӑҫне тивӗҫлӗн кӑтартма тӑрӑшрӗҫ. Пирӗн театр ӗҫченӗсем те ҫармӑссенчен юласшӑн мар. Кӗҫех ҫак сцена ҫинче Турӑ хӗрӗ евӗр чӑваш мюзиклӗ куракансем умне тухать. Чӑваш академи драма театрӗ те вот халь мӗн ӗнтӗ мюзикл ятлӑ произведени лартма шутлать ӗнтӗ. Ӑна Валерий Николаевич Яковлев хатӗрлет. Килес ҫул вот ҫак 96-мӗш сезон вӑхӑтӗнче Ҫӗн ҫул хыҫҫӑн ӗҫлеме пуҫласшӑн. Пихампар чунӗ манра ятлӑ ӗнтӗ вӑл. Малтан халь ҫӗн пек ят панӑччӗ ӗнтӗ. Валерий Николаевич халӗ унпа уже ӗҫлеме пуҫланӑ. Музыкисемпе те ӗҫлеҫҫӗ, ыттисемпе те ӗҫлеҫҫӗ.